Kuv xav tau kev pab los ntawm peb cov ntseeg thoob qab ntuj. Kuv xav tau kev pab, yog nej leej twg pom thiab paub tej tus kws tshuaj zoo no los nej qhia kuv. Kom kuv yuav mus nrhiav tau tus kws tshuaj zoo los kho kuv ob sab tes. Tam sim no kuv ob sab tes ces zoo li no lawm xwb, ua tsis tau zog li, ob lub pob qij txha los plam tas lawm. Nyob zoo tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv los tsoom phooj tsoom ywg seb sawv daws yom, ces kuv yuav muab me ntsis xov xwm los tham piav pub rau peb sawv daws tau noog thiab peb sawv daws tau paub yom. Ces lub sij hawm tam sim no ces niam ntxawm nyob nrog lub teem Dab Noog yom, ces tseem muaj kev phom sij na. Ces tus niam ntxawm ob sab tes nws tau tuag tag ib yam zoo li kws ob txhais tes tsis muaj zog ne, ces nws tau thov kev pab los txog ntawm peb cov kwv tij phooj ywg nyob thoob ntuj los cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yom, ces nws thov kev pab los txog ntawm peb cov phooj ywg sawv daws tias yog tias seb mej leej twg ho paub tshuaj los ho pab mus nrhiav me ntsis tshuaj rau mus pub rau nws seb nws puas kho tau nws ob sab tes zoo li yom. Ces kuv los kuj pab tu siab rau nws kawg thiab, vim rau qhov tias nws txhais tes kuj ntsoog tau ntev los lawm tsis paub zoo no yom. Ces nws kuj thov kev pab los txog ntawm peb cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yom. Ces yog tus tias ho hlub tshua txog nws thiab no ces ho pab me ntsis nyiaj coj los yuav tshuaj los yog pab, yog tus ho paub tshuaj tej yam tshuaj zoo thiab los ho pab me ntsis cov tshuaj coj los khu seb tus niam ntxawm no ob sab tes no puas zoo yom. Ces ua neej ces leej twg xav, leej twg los yeej xav tias yus zoo tes zoo taw mus ua tau noj tau haus lawv xwb ib yam luag tej, yus thiaj li tsis ntshaw luag noj luag haus no yom. Ces tiam sis tuab pliag ntshis thiab tuab ua tau li ntawd ces nws ob sab tes los kuj ua tsis tau noom thiab ces nws kuj thov kev pab los txog ntawm peb cov niam txiv kwv tij neej tsa los yog cov kwv cov tij, cov niam ntxawm txiv ntxawm hu qhov si thoob ntuj yom. Ces tus ho hlub tshua txog nws los ho pab mus seb, ho pab mus nrhiav tshuaj seb yam tshuaj twg ho zoo kho tau nws ob sab tes zoo ib yam li peb tej txhais no yom, ho muaj zog qos npho yam peb tej txhais no ces ho mus ua tau noj ua tau khwv tau nyiaj txiag coj los rau nws cov me nyuam ho nws lub vaj lub tsev tej yom. Ces tam sim no nws ob niam txiv los nrog tus pog laus nyob ces tseem txom nyem kawg thiab na. Kuv muab piav me ntsis rau peb sawv daws tau paub hais tias nws nyob lub teem twg, nws nyob nrog lub teem Dab Noog na cov phooj ywg sawv daws. Yog tias nej sawv daws xav paub qhov chaw nyob no ces ib pliag me ntsis no kuv muab tso, kuv muab sau, cov ntawv muab sau nyob rau hauv kuv zaj video hauv qab no ne. Mej xav mus ntsib nws los ho noog kuv, kuv ho qhia lub xav qhia lub npam hab lub hiam nab qhov tsw nej na. Nws nyob nrog lub teem Dab Noog na cov phooj ywg sawv daws. Ces kuv muab los tham me ntsis li no rau peb sawv daws tau paub xwb yom. Yog tias nej sawv daws ho hlub tshua txog nws thiab cov niam txiv kwv tij neej tsa ho paub tshuaj zoo ces ho mus pab me ntsis tshuaj los yog ho mus pab me ntsis nyiaj rau los yuav tshuaj rau seb nws txhais tes puas zoo ib yam peb tej txhais no yom. Ces ua neej nyob ces peb leej twg los yeej xav tias yus xav kom zoo tes zoo taw xwb, tiam sis yus pom tej tus niam ntxawm zoo ntawd ces yus saib kuj tab tab ncuab nws thiab. Ces kuv muab piav li no rau peb sawv daws tau saib xwb yom. Ib pliag no kuv muab me ntsis video ntawm tus kws niam ntxawm ntawd tau thaij tso peb sawv daws tau pom tias nws thov kev pab los txog ntawm peb cov phooj cov ywg los yog cov kwv cov tij zoo li cas no yom. Ces nws hais tias nws tam sim no ces lub sij hawm tam sim no ces nws ob sab tes ces tseem tsis tau tsa tawv no na, tseem dai dai xwb, cuv nkaus kws ob sab tes tsis muaj zog li na. Mus ua noom los ua tsis tau, yog tias mus noj mov tias yuav muaj ib tug nyob tsev nrug nws nyob, txug lub sij hawm noj mov nws xav noj nab qho tsi ces mus pab hais los rau nws noj xwb. Yog tias tsis muaj ib tug nyob tsev ntshe nws ob sab tes tuag tag no tsis muaj tus hais mov rau nws noj thiab na cov phooj ywg saib sawv daws yom. Ces nej sim xav seb qhov no yog yuav mus nrhiav qhov tshuaj dab tsi coj los kho cov phooj ywg saib sawv daws yom. Ces kuv kuj tsis paub tias yog ib sab tes no ces yus tseem paub nrhiav tshuaj tiam sis ob sab zoo li ntawd ces yog ob sab no ntshe tej thaum yog raug ho yog ntshe tsis yog li ntawd ntshe yog nws ua cas tiam sis kuv tsis tau noog tus niam ntxawm no lawv puas tau coj mus tom viam los tom npiaj viam no lawv coj mus khu los tsis tau coj mus thiab. Kuv muab tso me ntsis video rau mej sawv daws tau pom yom, ces nyob zoo mej sawv daws na. Nyob zoo os, kuv yog niam Cav Xwm os. Kuv nyob rau thoob 9 xav Kwj Kaj Niab, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông os. Tam sim no kuv mob mob, kuv ob sab tes tau tuag ntawm lawm. Kuv xav tau kev pab los ntawm peb cov ntseeg thoob qab ntuj. Kuv xav tau kev pab, yog nej leej twg pom thiab paub tej tus kws tshuaj zoo no los nej qhia kuv. Kom kuv yuav mus nrhiav tau tus kws tshuaj zoo los kho kuv ob sab tes. Tam sim no kuv ob sab tes ces zoo li no lawm xwb. Ua tsis tau zog li, ob lub pob qij txha los plam tas lawm, los nyob txom txom nyem. Nws tsis muaj tes mus ua noj li luag. Yuav noj yuav haus los yuav tsum muaj ib tug los pub rau yus noj thiaj li noj los. Ces ua lub neej khwv khwv thiab txom txom nyem kawg nkaus. Kuv xav tau peb cov ntseeg uas nyob thoob plaws lub qab ntuj no, yog tias nej leej twg pom, nej hlub tshua txog kuv ces nej txhawb kuv lub zog, thiab yog tias leej twg ho pab tau kuv ces ho pab me ntsis nyiaj txiag rau kuv, wb niam txiv coj mus kho kuv txhais tes dua seb puas zoo. Kuv ob txhais tes ces mob tau ib lub xyoo ntau no lawm. Wb twb kho kho txom nyem tas los twb tsis zoo. Tam sim no ces wb tsis muaj dab tsi lawm. Vim tias vaj tsev thiab liaj teb los wb li muag mus kho tas los yeej tsis zoo. Yog tias cov kwv tij phooj ywg thiab peb cov ntseeg uas nyob thoob lub qab ntuj no, yog tias nej leej twg pom muaj tej tus kws tshuaj zoo no los nej qhia. Ho qhia rau wb kom wb yuav mus nrhiav tau tus kws tshuaj zoo los kho kuv ob txhais tes. Nej leej twg pom, nej leej twg hlub tshua no ces ho txhawb wb niam txiv lub zog, txawm tias wb zoo li no los ho txhawb wb lub zog kom wb tuav txoj kev ntseeg ruaj. Thiab kom wb yuav txawj sib hlub. Yog nej leej twg hlub tshua no los ho pab tau no los pab me ntsis nyiaj txiag rau wb coj mus kho coj mus xyuas, kho kuv txhais tes kom thiaj li seb puas muaj txoj hmoo zoo rov qab los. Kuv txhais tes ces tam sim no zoo li no lawm xwb os. Noj los noj tsis tau, ua dab tsi los ua tsis tau. Nyob tsev los yuav muaj ib tug los pub rawv rau yus noj thiaj li noj los. Ua lub neej txom txom nyem kawg nkaus li os.